Эһиил Аммаҕа уйгу тунах ыһыах улуус бастакы кулубата Афанасий Рязанскай төрөөбүтэ 105 сылыгар ананна. Итиэннэ эһиил Амма улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии быһыытынан барда. Биллэн турарыттан били үгэскэ кубулуйбут, ыһыахпыт тэрээһиннэрэ ырыабыт, тойукпут, оһуохайбыт барыта ылланар, бүгүн дьиэрэйэр. Маны таһынан буоллаҕына биһиэхэ оттон саамай бүгүн тыҥааһыннаах күрэхтэр, дьон болҕомтотун ылыан күрэхтэр диэн этэр буоллахха, саргыны түстээччилэр диэн эдэр салайааччыларга күрэх биллэрбиппит. 35-тэригэр диэри хаастаах нэһилиэктэрбит бу тэрилтэлэрин эдэр салайааччыларыгар анаммыт. Биллэн турар, биһиги хаамый долгуйарбыт диэн бу 96 сыллаахтан быһа өйдүүбүн бу түһүлгэни. Бу түһүлгэбитигэр бу улахан эһиил буолуохтаах олоҥхобут ыһыаҕын иннинэ, буолуон иннинээҕи бу алгыспытын түһэрэбит. Бу кэнниттэн барыта көтүллэн манна хаҥа баараҕай тутуулар хаҕылыныахтаахтар. Ол иһин долгуйубут улахан. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии курдук бу былаанныыбыт. Ол иһин бу билигин бу ыһыахпытыгар уопсайынан массовкабытыгар 700 сантахха киһи кыттаары бэлэмнэнэр культурнай тэрээһинигэр, бу арыллыытыгар, сиэригэр-туомугар. Үрүҥ тунах ыһыах аһыллыытыгар үрдүкү айыыларга, сир-дойду иччилэригэр сүгүрүйдүлэр, илгэ быйаҥ дьыл буоларын көрдөстүлэр. Кыстыгы тэҥҥэ туораан, үөрэн-көтөн, ыһыах сиэрин-туомун толордулар. Быйыл биһиэхэ улахан маннык үс улахан республиканскай таһымнаах тэрээһиннэрдээхпит. Ол курдук бу Рязанскайбыт аналыммыт тылбыт тэрээһиннэрэ барыта аны таһынан адаптивнай көрүннэргэ бу 12-16 чыһылаҕа улахан спартакиада буолуохтаах. Уонна бу биһиги оттон эмиэ бары саха дьоно киэн туттар киһибит Дмитрий Федорович Наумов норуот суруйааччыта 75 сыллаах юбилейа. Ол онно эмиэ улахан оргкомитет тэриллэн үлэлии хамныы олорор. Онон бу оргкомитеттар барыта былааннаахтык ылыллыбыт былааннарын, программаларын толорорго үлэлэһэ олороллор. Аны таһынан кэлэр сылга олоҥхо ыһыахтаахпыт. Онон бу быйыл эһиил олох тэтимнээх ылдьыах наада биһиэхэ. Онон биһиги эмиэ бу тэрээһиннэрбитигэр барытын хас биирдии тан хаахабыт дьону эмиэ кэлэн күндү ыалдьыт буолаллар оттон күүтэбит, ыҥырабыт. Манна буллаҕына оттон күн бүгүн хүрбэ биир перечень объекта киирбит именно бу объекттар бааллар. Бу тойон ураһа буоллун, уустар ураһа түһүлгэлэрэ буоллун, те курдук барыта хүрбэ биир объект. Ол онно оттон бу уопсай суммата 120 миллион кэриҥэ суммалаах оттон үп-харчы быһаарыллан билин үлэтин бу ыһыахтаан бүттүүбүт даҕаны күн ахсын манна үлэтэ аҕалыныахтаах икки сыллаах үлэ буолар быйыл уонна эһиил бүтүөхтээх диэн сөп. Аны таһынан оттон онон эрэ буолбатах буолла ити фондалар да үлэлэрэ барыахтара, аны таһынан нэһилиэк иһигэр суол оҥоһуута барыаҕа, улахан республиканскай суолбутугар эмиэ үлэтэ барыаҕа, онтон элбэх үлэ күүтүллэр. Ыһыах күн түһүлгэҕэ сайдыыбытын саргыласпыт салайааччыларбыт үлэнэн албан ааттаммыттар диэн галерея үөрүүлээх быһыыга арылынна. Биир саамай чаҕылхай түгэммитинэн буолар. Бу Афанасий Петрович аймаҕа, хаан аймаҕа, сиэнэ Николай Николаевич Рязанскай биллэр худуоһунньук, бу Российскай Федерация худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ. Соторутааҕыта Петербургунан, Москванан выставкалаабыта. Киниэхэ заказ биэрэннэр, Улар Моисеевтэн Соморсунта төрүттээх краевед идея биэрэн, Афанасий Петрович мөссүөнүн бэйэтэ айан оҥордо. Ону бу көрөбүт курдук хартыынабыт бүгүн аһылынна, астыбыт, үөрүүбүт улахан. Онно сүрдээх суолталаахтык уруһуйдуур Николай Николаевич Рязанскай. Онон буоллаҕына мин санаабар бүгүн сүрдээх бэлиэ уонна кырдьык үөрүүлээх күн буолла диэн этэбин. Эһиилги олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии иитинэн баҕалаах дьон Күннүк Уурастыырап Тойон Дьаҕарыма олоҥхотун күргүөмнээхтик ааҕыыга кытыннылар. Бу тэрээһиҥҥэ уопсайа түөрдэн түөрт киһи кыттыыны ылла. Нэһилиэктэртэн уонна администрацияларыттан ааҕаат диэбиттэрэ. Онуттан саха тылыгар сыһыаннаах киһи быһыытынан биир эмнэбитин миигин анньаан сүттэ. Үргүөмүнэн ааҕыы диэн от элбэх буолан ааҕар буолар. Элбэх буолан биир олоҥхону аахтаахпыт. Оннуттан бу олоҥхоттон бэйэм эмиэ суруйуулардаахпын. Аныгы олоҥхолор диэн. Олоҥхо остуоруйа, олоҥхо кэпсээн, олоҥхо поэма иннинэри хоруйталыыбын. Нэһилиэктэр быйыл да ох курдук оҥостон кэлэн түһүлгэлэрин тэрийдилэр. Нэһилиэктэрин историятын кэпсиир, сырдатар кинигэлэрин, экспонаттарын илдьэ кэлэн, бар дьон биһирэбилин ыллылар. Бэйэбит маастардарбыт туохтарын оҥоһуктарын аҕаллыбыт, үлэлэрин уонна буолла бу туох сылынан үлэ сылынан диэн уонна бу Рязанскай төрөөбүтэ юбилейный ыһыаҕар аналлаах диэн бу түһүлгэ көрүүтэ нэһилиэктэринэн оннук буолуохтааҕын бэлиэтээмэ бу олоҥхолор олоҥхо туһунан бу нэһилиэкпит чулуу дьонноро тыатын хаһаайыстыбата үлэһит туруу дьоннорун хайаатыбыт уонна оттон олоҥхо сылынан Оччугуй Уйбаан диэн биһиэхэ олоҥхоһуттаахпыт этэ. Ону буоллаан оттон кинигэтин аҕаллыбыт уонна кини оттон били суруйбут олоҥхотугар эмиэ олоҥхо туруоруохтаахпыт диэн былаанныыбыт. Онон буоллаҕына ити ол кинигэлэрин уонна буоллаан оттон бэйэбит олохтоох туохтарбыт, ааптардарбыт эмиэ хоһооннорун, айымньыларын, ииннэрин аҕалтаатыбыт. Бэрт былыртан быстыбатах, сол саҕаттан сорсуйбатах, сүүһүнэн сылларга сүтэриллибэтэх сүдү сүүнэ өйдөбүллэрдээх, улуу хоро саҕаттан хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи тэнитэ ииппит, дэлэппит, бу Аммабыт улууһун бастакы кулубата Афанасий Петрович Рязанскай киинэ түспүт, биһигэ буолбут Соморсун сириттэн оттон сүрдээх улахан делегация буолан кэллибит. Манна биһиги буллаҕын оттон ыһыах аһыллыытыгар бу туох баар аһыллыытыгар үҥкүүһүттэрбит эрдэ киирэн дьарыктаммыттара. Ону кыттан оттон ыһыах уратыта буолбут, бу олоҥхо ыһыаҕыгар бэлэмнэниибит чэрчитинэн кырыымпаһыттар киирэн оттон күргүөмүнэн оонньоон кыттыын ыллылар. Саха маанылаах таҥаһын күрэҕэ дорҕоон түһүлгэҕэ тэриллэн, улуус уран тарбахтаах иистэнньэннэрин, саха таҥаһын сөбүлээн кэтэр, пропагандалыыр дьону түмтэ. Аммабын ахтан аҕай кэллим, кэлбэтэҕим өр буолла. Уонтан тахса сыл манна олох кыайан үктэммэтэҕим. Наһаа долгуйабын, көрүм барыта бэйэм дьоннорум буоланнар. Үрдээҕин олох бүгүн саамай үөрүүм-көтүүм үрдээбит күнэ диэбиккэ дылы. Кэлэр сылга мин кэлэн, кэлэн, кэлэн көмөлөһүөм. Быйыл юбилейнай сылым, 75 сааспар туолабын, онтуйум ол юбилейым Саха театрыгар опера балетка улахан отчетнай концерт курдук тахсыаҕа. Онно бука бары ыалдьыттаргытыгар ыҥырабын. Олоҥхо ыһыаҕар кыттыбыт саамай улахан үлэлээх үлэм кыһыҥҥы бууктаах сон буолар. Кыһыҥҥы бууктаах сону мин сыл аҥаара тикпитим иһиэтиин уонна күндү түүлээҕинэн тикпитим. Сахалыы халадаай ырбаахылары хаһыаччыктаан тигэбин уонна сиэттэрим, дьиэ кэргэним бары сахалыы таҥаһы кэтэллэр, танналлар. Уонна бу күрэхтэргэ мин аймахтарбын барыларын түмэ тардаммын күрэххэ сүрдээх үчүгэйдик кыттабыт. Мин наһаа үөрэбин, онтон астынабын. Быйылгы ыһыах күрэхтэһиилэригэр улуус нэһилиэктэрин баһылыктарын икки ардыларыгар ох сааҕа күрэх киирэн биэрдэ. Дьэ, манна сүрүн бириис убаһа туран кыттааччылар ким кыраҕы харахтаах бэргэн ытааччы буоларын быһаарыстылар. Атын сүрүн бириистэрин наһаа үчүгэй эбит. Онуттан уратыта диэн бу бириис буллана бу баалтарга бээлэрэр буолбакка бу нэһилиэккэ туора улахан тэрээһин ыытарбытыгар онно тутуллуохтаах убаһа диэн. Бу хаама хөп диэханыыбыт. Тоҕо диэтэртэн ханнык баар тэрээһиҥҥэ нэһилиэк бириис көрдүүргэр, аһын үөлүн көрдүүрүгэр сүрдээх ыарахаттардаах. Онон биһиэхэ үчүгэй булла дии. Инник бириистэммиппит. Сахааччы оонньууларыгар 12 эр бэрдэ 5 түһүмэххэ күөн көрүстэ. Ол курдук кинилэр мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга, атах оонньуутугар, сүүрүүгэ, кумахтаах куулу көтөҕөн баран бириэмэҕэ ыраах барыыга күрэхтэстилэр. Күрэхтэһии сүрүн бирииһин 100 000 солкуобай сертификаты Чапчылҕан олохтооҕо Борис Движков ылан кыайыы өрөгөйүн биллэ. Дыгын отборуга биир очкону хатан киирбэтэ Дыгыҥҥа. Онтон бу манна кэлэн бараммын эмиэ хотторон испитим ити бүтэһиккэ дылы. Уолаттар олох үчүгэйдэр. Айбиллибиттэр ай. Онно ити хотторон иһэммин бүтэһик көрүҥҥэ ити куулга олох хайан да олох бассыахпын наада диэммин олох туох баарбынан барытынан бардым. Хайдах наар төрдүс хотторо сылдьыахпын диэн. Онно бу миэхэ түһүлгэ бу дьоннорум көмөлөһөн хайаан онтугайым миэхэ күүс биэрдэ, элбэх күүс биэрдэ. Онно ол күүспүн үчүгэйдик тутаммын бэйэм туохпун это туох диэн полностью бардым. Тоох баар кыахпына. Быйыл бу бүтэһик күрэхтэһиим, манаан бүтэбин. Олоҥхо туох эр бэрдэ диэн күрэх буолар, онно силовой арый туохта көрүннэр, онно олору бөдөҥ саҥа оҕус уолаттар кыттыахтара. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн Амма улууһуттан төрүттээх тимир уустара саха омук тимири уһаарар төрүт ньыматын сөргүтэн, бэрт сэргэх сонун тэрээһини ыыттылар. Субу курдук тимир уустара анал оһох оҥорон, Амма өрүс биэрэгиттэн тимирдээх таастары хомуйан, күн устата болгуу уһааран таһаардылар. Уустар сиэри-туому тутуһан, өбүгэлэртэн кэлбит төрүт ньыманан үлэлээтилэр. Бу күөппүт турар, күөт үлэлии турар, ол оһохпут инньэ үлэлии турар. Инньэ көмөрү кытта маннык тааһы кутаммыт туох-туох сулай-сулай кутаммыт инньэ уһаарыллан тимир түгэҕэр тимир үөскээн тахсар болгуо диэн. Ол болгуону дьэ киэһэ көрүөхтээхпит. Килиэтинчэ отучча киилэ курдук кутуллара буолуо. Отучча киилэ курдук кутуллан быһа холоон чэ хас киилэ тахсыы уонча киилэ уону кыайбат курдук тахсара буолуо болгуо. Тэрээһиҥҥэ Молуһуттан төрүттээх өрөспүүбүлүкэ биллэр-көстөр уустара кыттыыны ыллылар. Кинилэртэн биирдэстэринэн Ил Дархан уустарга стипендиата Александр Михайлов дойдутугар кэлэн эдэр уустарга бэйэтин сүбэтин биэрдэ. Бу былырыын Олоҥхо ыһыаҕар уонна Туймаада ыһыаҕар бастаабыт батыйа. Үөдэй Дикангалаас тумуһуттан Үөдэй дэриэбинэттэн тааһын хомуйаммыт, уһаараммыт ону оҥоробут. Бу уһаарыынан дьарыктаммытым уже 2016 сылтан буолуо. 16 сылтан. Бастаан эмиэ маннык интэриэһиргээн истибитим бастаан ону каналлар үһү диэн хаҥаластар хайыылар уһаараллар этэ. Олохтоохтор уустар үлэлэрин быыстапкатын сэҥээрэ көрдүлэр. Былыргы экспонаттары сэргэ уустар оҥорон уһааран таһаарбыт быһахтара, батыйалара, анньыылара турдулар. Уһаммытым иһин аҕыс син сыл буолла буолаах. Анда буоллаҕына бу туох этэй? Болгу быһаҕа өдүрүөхпүн баарабын. Бу саха быһаҕа болгуо тимирдээх. Онно буоллаҕына бу бэһээ киэһэ түүн уолаттары кытта мустаммыт Михайлов Ааска уонна Айгын Ууһу кытары миэхэ уһанар сирбэр кыһабар бу болгуонан туох таптайдыбыт. Туох этэй? Батыйа таптайдыбыт. Онтон буоллаҕына былыргыны кытта тэбис-тэҥ гына оҥоһуллубут эбит размердара үүтүкчүлэр ала. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэммит дьэбэ бэһээ таптайбытым. Ону кыратык сыыһалардаах да диэн көрбүтүм. Ону былыргыны кытта вообще үүтүкчү таптайбыппыт. Уустар Амма эбэ биэрэгиттэн ылыллыбыт хүрбэ биэс киилэ таастары үлтүрүтэн күн устата уһаардылар. Бу түмүгэр биэс киилэ болгуо тимир таҕыста. Уустар салгыы нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан саха омук тимири уһаарар төрүт ньыматын көрдөрөр, үөрэтэр баҕа санаалаахтар.